Karai Kasang rau nna chye la mu ga, dinghpring na maga, lung nla hte, chyeju she rau nga, Karai Kasang hpe shakawn ai lam rai sai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang hku na, yubak de e shata ni, yubak numsha ni, hkam daw hta, zingri jan hkra rai nna, anu wa ni, kashu kasha, sali wunli, wa shangai shaprat la lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, lu hkyi ni dum ya ai, ndai hpung masha, ji kaba yawng hpe mung hpe chyeju dum ai lam matu lu ai. Ndai lang gaw anu wa ni ga shangai ra hku rai nga, anhte a shara wun, ndai hpe lani chye na shut na ga ni? Ndai Yinmaw i hkaw nna, 12 du hkra la ya na, nga rai nga. Anhte gaw, shana 12 hpe shadu kau nna hte, dai nau baw na jang gaw, ning hkrak wa na hkum, jang ga kau saga nna, nye sara jan wa kaja hkaw let, Shawa si sanit jun ai grai na, baw jang ga kau de jang gaw, hte hten hte, mungdan sha ai hku rai nga i, Singkapu hte mungdan gaw, shingdaw baw man rai nga ai, dat ye ga mung n nga ai hta mali ntsa gaw she wa ga ai. Dai ga ngu nna ye, tun le mung n nga ai. Tun le jaw gaw nang e, gawk du, gawk labran sha mai kahkra nhku rai nga. Dai gaw e, ga masha ni hpe na ga le, re kun, re kun gaw n chye. Jahkrat na mung n sa mat ga da. Rai nga, Sarama Seng Ja mung dum dum rai na, atsawm hpai mu law, atsawm hpai mu law nga gaw lut, magyi daw mi, hkrat mat wa hku rai nga. Wa dai hte mat law, htap mali de gaw, naw hpai shayu e, a ga, mana maka. Dai gaw she, hpang shani gaw, ma wa, e, ndai jaundice, e, anhte moi de, dai ram n na ga, e, anhte ji wa ni, anhte a moi shawng de na kanu kana ni, ma atawa byin ai nga n na ga, rai timung, ya prat gaw yawng atawa hte sak hkrung ra hku rai nga. Nang gaw, lata ning nga magaw nna ye, e, tsi jun ai lai. Ma gaw nau gyek nna ye, zaw wun htut nsen tai mat, nsen pya mat ai, e. Jang e, sinda bawng mat ai hku rai nga, dai makan, e, mangu nau hkrap jang e, ndau lawp, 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 re, ngai sumla htem di na, kyu hpyi ya na matu, buga hpung WhatsApp kaw pyi bang dat hkra re. Sa madun yu yang gaw, nyat yu, n ra re da, nang kaw mung nga ai, shi kaw mung nga ai, yawng kaw nga ai, nga, sha wun ting a tsun ya majaw, hpa bai, hpang shani gaw nyawp bai rai i. Ya gaw kanu wa she, urine infection i. Ndai Singkapu kaw ga ai ngu gaw ngai mu ga gaw, anhte nang Sarama ahtoi i, Joshua hpe ga ai shaloi, hpa n byin ai i, kyu hpyi ya na nga na, anhte nang Sarama hkawt nawng anhte ni tsi dum de kagat sa mat wa, machyi masha mye, n mu ai, ta ya, ngai wa buga na zawn ga daleng da shadu. Sai ku ta ya, machyi masha gaw da nga nga, ahtoi she, htaw nan ai jut kaw na he, aw, sara ni, sa wa masai i, nga ni nga, le, a hta i, ta nang ga nga, e le, ngut sai le, mi ngut sai masai le, nga. Kaya gaw anhte Myen mung na gaw nang wa hpya hpa lu nang e. Dai gaw daleng da wat. Ye. Shai nga ai ngu ye. O, npu de gaw, lahpaw kaw wa mara da na sai ing ai hpa. Dai sai ing ai loi na mat ai hka, anhte n tum galai gaw ya. Dai gaw infection byin nna, ma mung ndai shani shana shut mat, ye. Shani gaw kaja yup, shana rang e myi le rai na, n yup, ngai mung ik ye pye. Ndai Karai Kasang gaw, Adam yan Ewa hpe tsun da ai ga wa, tsawmra dik ai hku rai nga. Jam jau na nga, numsha n e, madu la mung hkan jam jau ra ai hku rai nga. Hpa mi rai rai, matut na naw, kyu hpyi garu na matu, saw lajin mayu ai. Ya, infection gaw kalang ta n ngut hpraw ai. Ya, naw, research naw galaw na hku rai nga ai, gara hku. Ndai myi nyap hte infection wa n de koi, ndai lahkawng wa gara hku byin na re n chye ai. Dai gaw hpaji hku na, nang ahtoi ni kaga, asan ni, chye ai ni, tsi rung shama ni, hpung hku na mung, n-gun jaw, tsi matsun ni tsun dan re. Tsawmra mi n-gun awai la lu ai. Hpung sha ni a mung grai chyeju dum ai lam tsun dan mayu hku re, anhte matut na mung. Dai gaw she nye kasha u KG a ma kaw wa mung bai machyi mat, ngai sa wa shani hta e. Shi sa wa na nga n kam ai nga, ngai masawp shayup da wa, sui di na sa mat wa, rawt wa gaw, awa gaw nga, Singkapu sa mat sai, nang n kam ai, n kam ai nga, o, mawdaw garap ntsa kaw wa magawp na makoi mat ye. Dai hku rai nna, anu anwa ni mung tsawmra mi jam jau mat ai hku re, rai timung, Karai Kasang a chyeju hte e, nang kaw bai hpung masha ni yawng hte bai hkrum tsup lu hku rai sai, matut nna naw kyu hpyi myit dum ya marit. Chyeju kaba sai, anhte ngai dai ni na lata tawn da ai, Chyum mungga ga baw gaw, lata la ai lam ngu re ai. Ndai lata la ai lam ngu hta e, myit masin hpe tsun mayu ai re ai. Anhte Chyum laika nang kaw, Hpaji Ningli laika, dai ni hpe anhte ni bai ka tawn da ai re ai, nang kaw, nang nuk ik hku na mu da lu ai, anhte ni ndai lata la ai lam hte seng nna, anhte ni, dai Hpaji Ningli laika daw kaba 11, kaji 9, 12 1 hpe anhte rau sha, kachyi mi jawm hti yu ga, ngu na yawng e ga saw mayu hku re. Langai, lahkawng, masum. Shabrang wa e, na a brang ram prat e kabu gara nga u. Brang ram aten e, na a myit masin ngwipyaw nga nna, nang myit sharawng awng ai hte na a myit n dun ai de hkan sa u. Rai timung, dai lam yawng mayawng a matu, Karai Kasang nang hpe tara dara na ra ai, adum nga u. Anhte matut na bai hti ga. Na a brang ram prat e, na a hpan wa ningsang hpe adum nga u. Ngai ra ni ai, nga nna myit ru myit ra ai nhtoi ni garai n du ai hte, shaning ni garai n ni wa yang, rai sa, ndai hti mat wa jang e, ndai lata la ai lam, myit masin dawdan ai lam hpe grau nna mu lu ai. Anhte tara jahprang 30 hte 19 naw kalang naw hti la yu ga. Asak hkrung lam hte si htan lam, shaman ai chyeju lam hte dagam dala dingye lam, na a man e dai ni gaw ngai tawn da sade ai, ngu nna na a lam sumsing lamu hte ginding aga hpe ngai sakse da ya se ai. Dai rai nna, nang hte na a amyu matu ni hkrung nga lu myit ga gaw, asak hkrung ai lam lata la mu. Ndai lata la ai lam, dai ni gaw ndai jawm sawn sumru na n-gun jawm la ga. Ndai lata la ai lam ngu ai, English hku gaw choice ngu ai, ndai wa grai ahkyak ai hku rai nga. Ndai gaw kadai wa hpang dat ya ta nga yang e, Karai Kasang hpang ya ai ngu hpe chye na lu ai. Karai Kasang shi nan lata la ai lam a npawt re hku rai nga ai. Shinggyim masha hpan na nga nna, n hpan tim mai ai, rai timung, shi lata la nna, anhte nang ngai yawng hpe hpan da sai. Eden sun kata kaw e, ndai kaja ai hte n kaja ai chye ginhka shangun ai hpan, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 9 kaw, ahpun hpe e, ka-ang kaw e jun da na matu, shi lata nna galaw dat ai. Grai mu ai shara, dan dawng ai shara, ka-ang kaw nan shi lata na jun ai. Ngai gaw, aw nau mu n mu re gaw, jun da yang grau hkrak na kun ngu. Nang gaw Adam yan Ewa mung, nau n mu tam na hku. Atim dai ka-ang kaw nan hput di ai. Karai Kasang shi lata la ai, ngu hpe chye lu ai. Rai gaw, ndai lata la ai ngu ai ndai gaw, dai ni shinggyim masha wa pra ai kaw e, Karai Kasang a na, shi na lai rai nga i, ndai lata la ai ngu ai ndai freedom of choice, ndai wa shinggyim masha kaw bang dat ya. Ndai bang dat ya shaloi gaw, dai ni anhte a mungkan hta tatut, kaja ai hte n kaja ai, ndai pyi gaw lata la ai hte seng mat wa ai, ngu hpe mu lu ai. N kaja ai hku nna lata hkrup yang, anhte a prat nyawp rap. Kaja ai kaw e bai lata hkrup jang mung, nu i, shaman chyeju gaw bai grin mat wa. Yu ya ndai lata la ai ngu wa, ding yang anhte kaw lawm mat sai. Dai majaw ngai ndai hpe hpung masha ni hpe mung, grai manu shadan nna, aye la shangun mayu, ndai myit rawng wa. Rai gaw, Karai Kasang gaw nga manga hpe hpan tawn da ai, 6 ya du hkra, 2 ya hte yawng e n mai hpan da a ni ngu yang, mai ai rai timung, shi n kam ai, 6 ya nga nna lata la ai. Dai yu dai zawn re ni la? Yawng hte hpe hpan na matu 6 ya, ndai hku na lata la lam hpe mu lu ai. Dai majaw, nambat langai lata la lam gaw, Karai Kasang nan hpang dat ya ai. Rai nna e, hpa baw da, myit anhte hti mat wa, asak hkrung ai hte dagam dala hpe pyi gaw, Israela amyu ni hpe lata la na matu tsun taw nga sai. Blessing or curse, i, ndai lahkawng pyi gaw lata la ai lam hku, anhte tai mat la ai lam hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe robot i, ndai tse-yuk zawn, ajak zawn n kam galaw ai, i. Dai majaw anhte agwi rem mayu ai. Lagut rim na matu, lagut rim jak ni ngai ngai nga. Rai timung, agwi rem jang e, agwi wa shi lata la ai madu wa hpe tsawra na matu i, n mai gaw ngat ngat rai na, shingdai hte n-gup hkan, nang hkan hkan wa mata ya, ndai hpe grai aya ta hkan ai ni nga. Ndai du sat kasha hku nna, shi hku nna chyeju dum ai, ngu ai masat dingsat hte n ra jaw jang e, n chye tsun timung, n mai gaw madun nga, chyeju dum dik ai, dum dik ai nga. Ndai hpe e hkam la i, shinggyim masha pyi dai hku. Ya Karai Kasang mung e ndai hku shai gaw, ngai hpe yawng nawku daw jaw mu, nga na hkaluk dip da n rai nga. Karai Kasang e n kam nawku tim na myit, kam nawku tim na myit tai na hku, anhte hpe kalang ta jaw gaw i, kalang ta myen hku nga mu pai i, yawng hte authority anhte hpe ap kau dat ai. Dai majaw, ndai shaman chyeju, gift of choosing i, ndai lata la ai ngu ai shaman chyeju kumhpa ndai wa, shinggyim masha kaw lawm mat wa ai. Lani mi hta shinggyim masha gaw 5000 ram lata la ra ai da. Anhte n dum ai hte rai. Ye. Decision making le, myit dawdan lata la ai lam gaw 5000 ram re da, lani mi hta. Gai nang alam galaw da ngu ga, yup taw nga, taring ring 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 nga ngoi ai. Dai alam sat na, n sat na, dai kaw na hpang sai lata la lam gaw. N kam shi ai law, n kam sat ai law nga, na myit sha rai nga i. Sat na, n sat na, na myit. Yup rawt ai hte, kara masit na, n masit na, dai mung lata la ra, na myit. Wa htu na, n htu na, dai mung tinang lata la ra. Wa htu jang mung e gade manit rang ram ai ngu yu dai, dai aten ni tinang lata la ra. Wa htu ngut manit ngu jang, palawng hpun na kaw na hkawt, kala lata na kaw na hkawt, ngai lata la ra. Moi ngai jawng lung yang nye manang wa, nga shi yaw hpaya yu yu ye. E, Chyoi pra ai Wenyi ni, ya dai ni ngai, hpa baw labu palawng kala hpun na ta, nga, akyu hpyi masu taw nga. Ra ngai, makaw ra gawk de na manang langai mi gaw, nye kasha, dai ka ka gawk gawk de lata hpun dat u, nga. Ya, bada ye jawng ai ni, naw nga, o, tinang a palawng kala lata hpun na du hkra, chyoi pra ai Wenyi ne naw san ai masha naw nga. Ndai zawn re, akyik akawk re, ya, nawku jawng sa na, n sa na pyi gaw, lata la nna sa wa yu, ndai htaw Karai Kasang na lata la ai Adam Ewa galaw wa wa, ya dai ni anhte mung lang taw nga ra, mu ye, mauhpa. Ning rai small decision ye, ndai lata la ra ndai hpan ni wa ye, dai ni anhte kaw mana maka law ai lam hpe mu lu ai. Rai nna she, anhte shinggyim masha hku nna gaw, ndai jaw ai n jaw ai hpe lata la na hpe e, naw hkalung ai gawng kya ai ni gaw, ye, gawng kya ngu gaw, grau nna ramma ni, asak 18 ning kaw nna, asak 30 ning lapran masha gaw, grai lata na, jaw na hpe lata na grai yak ai. Dai majaw ramma hta hkrat sum mat wa dai re. Manghkang dai re law, o, ya anhte Jinghpaw mungkan kaw byin taw nga ai. Ramma ni kaw lata shut mat wa ai. Lata na ngu gaw, lata na shara pyi bai n nga law, nang e. Manghkang gaw dai hku re. Gara gaw kaja taw nga ai, kaja ai ngu pyi n mu i. Nang hpam ka ni gaw yawng lata su, lata hkrup nna sum mat wa. Dai majaw ndai lata ai, n lata ai ngu ai, nambat langai anhte a bungli hpe anhte lata la ra yu. Anhte a job, job hpe lata jaw jang mung lata jaw ai hku, n lata jaw jang mung boss wa e a kying anyawk. Dai hku byin ai. Nambat lahkawng gaw life career ngu ai anhte a prat sak hkrung lam hpe lata la ra ai. Anhte a hpaw ta, life partner ngu ai madu jan madu la, ngai kadai wa hpe dinghku de na ngu ai mung, tinang gaw lata la mat wa ra ai. Nang gaw anhte lata mat wa kaw na nkau mi gaw lata shut mat ai majaw, bai n mai sharai la ai. Dinghku de ai lata shut jang e, n jaw mat jang e, sharai la n lu mat ai, ndai gaw madat nai raw bu, n mai mat sai. Ye. Hpa majaw tinang jahten hpe lata hkrup mat ai. Yu, ning re gaw anhte a prat gaw grai affect byin ai, ye. Ndai lam hpe ngai hku na mu lu hku re. N mai galai shai mat ai lata la ai lam ni mung anhte mungkan hta e law law nga ai lam hpe mu lu ai. Adam hte Ewa lata shut mat ai. Kaja ai hte n kaja ai kaw e lata la ai shaloi, n kaja ai hpe sa lata hkrup nna, shinggyim masha yawng jam jau mat wa ra. Masha langai a majaw yawng hta yubak mara hkrat sum mat wa e. Jawng langai kaw, terrorist langai wa bawm sa kapaw jang e, yawng hte bawm kaw lawm mat wa. I, marai langai sha ra, gade ram jam jau mat wa ngu wa i. Ya, ndai hku zawn rai nna, i, anhte a prat gaw ndai zawn rai, lata la ai lam wa grai ahkyak wa ai re majaw, i, anhte a prat hta n shut n shai, Karai Kasang hta, i, manoi nga na matu, i, nang kaw e, masum, i, anhte sharin achyin la lu ai lam hpe e, nang kaw chye lu ai hku re. Ya nang kaw e, nambat langai, i, anhte matsing da ga, i. Nambat langai, anhte prat kaw e, lata la ra lam gaw hpa da nga yang e, Madu Yesu hpe e, anhte a prat hta nambat langai shara tawn na hpe lata la ra ai, ngu hpe chye na lu ai. Ndai Madu Yesu hpe nambat langai shara kaw n tawn jang e, yawng manghkang byin ai. Gara hku manghkang byin ai, Karai Kasang mung chye ai law. Dai majaw, tara kanu 10 gaw nambat langai shi tsun ai gaw, ngai hta kaga Karai Kasang shi chye hkum naw hkum ku et, ngut mat sai, dai gaw. Karai Kasang gaw jealous God, Karai Kasang gaw ngai gaw, ye, hpa ngu na, n nawn ai, ye, manawn ai wa re ai. Shi hta lai na gara Karai Kasang shi chye hpe hkum naw hkum ku et ngut sai. Hpa majaw shi gaw manawn ai Karai re ngu nna kalang ta tsun kau ga rai sa. Shi hpe gade ram tsawra n tsawra, dai sha shi gaw myit ai. Ye, ya anhte prat kaw grai hkrum hkra na re ye. Ndai madu jan madu la, kashu kasha, sumtsaw sumra, arung arai, arung arai hpe grau nna tsawra nna myit lawm mat wa jang e, dai kaw manghkang byin sai. Dai na sha mung anhte wa la ni hte jawm tsun ga ai. Egypt amyu ni ndai nine myit, ndai gaw shanhte na matu hkye madu re, nine garai, ndai gaw ahkyak dik re nga gaw asai lup di ya. Tinang myit machyu dik ai gaw dai manghkang rawt byin mat wa. Tinang ga gumhpraw ndai gaw, ngai na matu ahkyak dik rai sai, ahkyak dik rai sai nga. Dai gaw manghkang shang ai. Ye. Ndai sumtsaw sumra, ndai nye na e lai pat na ndai gaw, ngai na matu grai ahkyak ai re nga nna, tinang sumtsaw hpe grai tsawra wa jang e, i, nang e mahtang ahtin te nna ye, a baw byin wa, manghkang shang wa dai gaw, gai. Nau madung tawn jang, nau ahkyak jang e, ye, o, nye manang langai nga, shi sumtsaw n chye tawn, nau tsawra nna, num asawng sa, ra hkum di la, ra hkum di la, dai lu, dai lu, dai lu nga, nau tsawra jang e, o, shi e mahtang yu kaji mat wa, budin pau hku na ning nga, rai taw nga ye. Masha gaw nau rai wa jang, n mai. Ye. Ndai Karai Kasang e grau tsawra magang, masha a tsawra myit grau lu magang, dai hku she re ai. Dinghku kaw mung dai hku sha, i, nye madu wa gumhpraw tam nga, grai ahkyak ai lu, madu wa e chyu, madu wa e chyu, maw, hkring jaw lama mi kun tai wa. Ye. Tinang grai tsawra ai hpe e, ye, n loi. Ye, Abraham mung dai katut sha ngu ngai gaw kam ai. Ye, Abraham mung Isak, grai tsawra, grai tsawra nga yang, Isak hpe mahtang sat kau shangun ai, ye. Dai, ye, tara hkaw shara ngai mi tsun na grai mani mayu ai. Karai Kasang e, Abraham e dai ni gaw, nang shawoi ngai e nawk, sak jaw ap nawng taw taw re, bai galaw ga, e, mai le, mai le. Ndai lang gaw, du sat hte n galaw saga, masha hte nga aru e. Mayam kaw na langai ngai di ga le, ngoi ngu da. Mayam n re, nanhte nta masha kaw na, nga yang, saw yang, nta masha da o. Hka ya nta masha nga kadai rai na? O, Sara, Sara. Sara gaw mai sat kau sai. Asak mung grai kaba sai. Mai, mai, ngu. Sara n re, na kasha Isak nga, nga tai gaw. E, Abraham majan byin, e. Anhte kalang lang, e, shinggan gaw makoi da hpe she ra ai. Ni nga makoi dai n ra ai. Htaw nang makoi da, hpang kaw na, hpang kaw na. E, dai hpa. Ya Karai Kasang dai hku di wa, shi hpe lai nna kaga hpe tsawra wa jang, shi n mai. Dai majaw, hpa baw da nga, Luka laika daw kaba, i, 14, gai, dai gaw hti yu ga. Ndai gaw anhte hpe tsun ai rai sai lu. Ning re, prat kaw gara hku sak hkrung na ngu ai. Luka laika daw kaba 14, i. Luka laika daw kaba 14, kaji 25, nang kaw yu na. Tinang a kanu kawa, madu jan kasha ni hte, kahpu kanau kajan ni hpe mung, dai hta n-ga tinang a asak hpe mung n dawng n rai yang gaw, dai wa gaw nye a sape n tai lu ai. Rai sa, hpai let, nye hpang n hkan ai wa gaw nye a sape n tai lu ai. Rai sai, chyeju kaba sai. Dai gaw, ndai Chyum laika gaw sakse rai nga ai. Madu jan mada, kasha mada, i kahpu kanau ni yawng lawm ai, ndai ni hpe Shi hpe tsawra ai hta, ndai ni hpe grau tsawra jang gaw, shi a sape n tai ai da. Madu jan kawu kashu kasha ni hpe n tsawra shangun ai n rai yaw, nang gaw i anhte chye na shut na tsang na. Priority hpe tsun ai i. Karai Kasang hta shingjawng wa ai shaloi e, shi nambat langai shara kaw myit shalawm jang e, Karai Kasang pawt wa, i. Myi n tu ai, i. Ndai myit lung ayawng nga i, Myen ni gaw. Dai majaw, nambat langai tsawra myit yawm ai hpe shi grai pawt ai lam hpe chye lu ai. Ndai gaw, Hkristan sak hkrung lam hta e lata la nna hkawm sana he nga jang e, galoi mung Karai Kasang Madu Yesu hpe nambat langai priority jaw nna e sak hkrung jang she, anhte na sak hkrung lam gaw awng dam na, ngu hpe. Dai shaloi myit pyaw ai i, oh, myit simsa ai. Dai kaw na arai lu tim grau na myit simsa ai. Ndai Karai Kasang e shawng nambat langai n tawn nna e, wora lu, ndai lu re ni grai jam jau ai. Mawtaw mana maka hpu ai, sa mari dat, accident hte mahtem pai rai bat, masha bai adut sat, amyu myu i tinang gaw e, nhpru nmai lam ni amyu myu byin chye ai. Tsun mayu gaw, ndai hku Madu Yesu hpe grau nna tsawra let sak hkrung jang e, yawng hpe grai simsa hku na sak hkrung lu ai lam hpe chye lu ai. Nambat lahkawng lata la ra lam gaw, choose what you think da, sawn ai hpe lata la ra ai da. Ndai sawn ai lam hpe, tinang gaw စီးပွားရေးသမား i, hpaga la, hpaga num re majaw, ja gumhpraw sawn ai hpe tsun mayu n re ai. Sawn ra ai ngu hpe tsun mayu n re ai. Ya ndai tinang sawn ai ngu ai ndai gaw hpa baw ta nga yang, nambat langai, masha sawn ai mahtang she, masha aga bai tai ai. Masha aga mahtang ndai gaw, galaw ai action bai tai ai. Ndai action mahtang gaw, habit ngu ai, i, shaman shakyang ai bai tai ai. Shaman shakyang ai ndai gaw hpa baw ta nga yang, na na akyang character ngu bai tai ai. Dai majaw, tinang gaw hpa baw hte sawn ai ngu ai, ndai hpa baw sawn ai ngu ai ndai, grai ahkyak ai lam hpe chye lu ai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang hte seng ai lam hpe sawn shalawm na, anhte a prat gaw, ga shadawn nna, ngai sut du tai mayu ai. Dai gaw jahkring kaw na i, full stop, tam. Ngai sut du tai nna, shaman chyeju law law lu jang, hpa baw galaw na? Dai rai sa, Karai Kasang san ai gaw i. Ya anhte gaw gumhpraw lam kaw grai jahta i. Gumhpraw lam jahta nna e, lu su jang hpa baw galaw na n chye taw nga, dai gaw full stop hkrat taw nga i. Ndai Karai Kasang a sasana law law galaw na ngu ai, i, n nga. Gumhpraw lu jang e masha law law a matu akyu galaw na ngu ai, n nga. Ya ngai ndai lang tsi rung rawng nau hka mat na e, ngai he gumhpraw lu taw galaw, tsi rung KK Hospital langai gap ya mayu law, ndai num ma ni a hkam sha lam hpe ngai n dang hkam mat na. Ning re, gara anhte ni sawn ga na re i? Ndai masha akyu a matu, tinang lu lawm ai lam tai jang e, gara hku akyu jashawn na ngu ai, sawn ai ndai wa grai ahkyak ai lam hpe chye lu ai. Think positively, ndai sawn ai lam hpe lata la na. Hpang jahtum, hpang jahtum gaw hpa baw ta nga yang e, hpang jahtum gaw anhte a future ngu ai htaw shawng lam kaw e, Karai Kasang kaw mahta nna, i, anhte a sak hkrung lam hpe hkawm sa na ngu ai, tinang a bawnu machye machyang kaw e, i, anhte n shamyet n shanat ai. Gai, ga shagawp laika bai hti yu ga, i, anhte Chyum laika kaw bai yu ga, ndai hpang jahtum, i, ga shagawp laika. Daw kaba 3. 5 kaw na 7, anhte hti yu ga ye. Langai, lahkawng, masum. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u, na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyet shanat nga u. Lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai yang, shi na a lam shading na ra ai. Ngai hpaji rawng nngai, hkum myit e, Yehowa hpe hkrit hkungga nna yubak hpe koi kau u. Shing rai yang, na a hkumhkrang kaja nga nna, na a n rut n ra ni hta laswi hpring na ra ai. Kai rai sa, ndai ngai na favorite scripture mung rai nga e. Tsun mayu gaw ndai, tinang a future ngu ai anhte a shawng lam hpe pyi gaw, Karai Kasang hta mahta nna ye anhte hkawm sa ra ai. Ye, anhte galoi mung tsun re ye. Nang byin ai Karai Kasang chye ai, nang bungli lu galaw ai Karai Kasang chye ai, nang computer grai chye, grai byin ai re Karai Kasang chye ai, i nang accountant ni, nang jahpan jarang jum ai ni yawng grai chye ai re Karai Kasang chye ai. Rai timung, ndai gaw, i, Karai Kasang a majaw re ngu ai, acknowledge, i, Karai Kasang hpe e, dai ram tsun jang e, Karai Kasang grai nna myit ra dik ai, myit dik sharawng awng ai lam hpe chye lu ai, i. Tinang a galaw lu ai lam mahkra gaw, tinang hpe Karai Kasang jaw ya atsam hte galaw lu ai re ngu chye timung, Karai Kasang e bai ap ya shaloi gaw, kwi Karai Kasang nang e mana maka sha ra mat nna e, awng dang ai chyeju, grau grau na anhte hpe bai shaman ya, chyeju jaw ya, tinang a nyan hte n re sha, Karai Kasang a jaw ya ai matsun hte, ya grau nna ning re ai anhte a i makau grup yin yoga ni grai law taw nga aten gaw, ga shaka dingsa i anhte ningpawt ninghpang laika, daw kaba 26, nang gaw kalang bai hti mayu ai, nang gaw, Isak gara hku sak hkrung ai. Sorry, nang gaw, ndai, Isak gaw, daw kaba 26 hpe anhte ni hti yu ga ye. Isak hte Abimelek ngu ai. Dai hpang Abraham a aprat i, daw kaba 26 1 kaw na 3 ram ni. Dai hpang Abraham a aprat e wa ai e, hku wa hta e, kaga dai mung e hku bai hku nga ai. Dai rai nna, Isak gaw Hpilisti mung na hkawhkam Abimelek nga ai shara i, Gerara de sa wa ai. Shaloi Yehowa gaw shi kaw dan pru nna, Egutu mung de hkum sa et, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de nga nga u, ya nang nga nga ai ndai mung hta anga nga u, shaloi ngai nang hte rau anga nga nna, nang hpe shaman ya na de ai. Kaning rai nme law, nang hte na a amyu matu ni hpe ndai mung ting ngai jaw da made ai. Na a nwa Abraham hpe ngai dagam ai ga nga nga ai hte maren, ngai shachyup na we ai. Dai ngut nna ye, nang ndai maga de bai galam yu ga, 12 kaw e, 12 hte 14 kaw bai hti yu ga. Ya Isak gaw dai mung e yi galaw wu ai rai nna, dai shaning hta htam 100 lu la wu ai, Yehowa mung shi hpe shaman ya wu ai. Dai wa gaw galu kaba wa ai rai nna, nachying wa kaba wa ai du hkra arawt wa nga ai. Sagu dumsu re ai yam nga sut hte nta masha law law shi hta hpring nga ai rai nna, Hpilisti masha ni shi hpe manawn da mu ai. Nang gaw anhte ni, i, anhte a shawng lam de gara hku sak hkrung na ngu ai hpe e, i, ndai gaw metaphor i, anhte a Isak madun ai. Ndai gaw Abraham mung hku hku ai shaloi Egutu de hprawng ai. Yakup ni mung, i, moi shang, kaji kawa ni dai hku hprawng dan ai majaw hprawng ai. I, Egutu mung kaw she lusha ni grau law ai, i, grau nna dai kaw hprawng ai. Rai gaw, Isak mung, shi mung, kawa hprawng dan ai re ai majaw, hku hku wa jang gaw, Egutu mung de hprawng ra ai, ngu shi chye da. Rai timung, Karai Kasang gaw Egutu mung de hkum sa da, nang kaw hang, dai shara kaw sha nga nga u da, i? Dai shara kaw nga nga nna ye, hku hku ai makau grup yin kaw sha nga nga nna me e, hpa baw da shi hkauna galaw ai, mauhpa yi galaw wu ai rai nna da. Dai shaning e yi galaw wu ai rai nna, dai shaning hta htam 100 lu la wu ai. Ndai Isak gaw, Karai Kasang a ga madat ai shaloi gaw, kadai mung n sawn tawn da ai, i, masha shagu n shadu ai, masha shagu nang e hpyang ai ngu shadu ai, masha gaw nang e kachyi pyi n sawn da ai kaw e, htam 30 n re, htam 60 n re, htam 100 jaw ai, ngu hpe e, mu lu ai. Ndai hpe anhte ni gara hku sharin la na, ndai hku hkrak tup rai na, yi wa galaw na hpe tsun nga n re i? Ndai kaw tsun mayu ga hpa baw da nga yang e, Karai Kasang shangun ai, Karai Kasang hte hkawm sa ai sak hkrung lam kaw rai nga ai shaloi gaw, anhte a sak hkrung lam hta htam 100, anhte a shawng lam hta e i myit ru yawn hkyen ai mahkra hpe e lai di kau da nna me e, mai kaja sak hkrung lam hpe e hkam la lu na re ai, i, lata la ai mahtang, anhte a sak hkrung lam hta n shut n shai hkawm sa lu u ga, ngu na me e, ndai na, ndai bat hta i, poi daw bat kaw e, hpung masha ni yawng hte e, karan kachyan ai hku re ai, yawng a ntsa Karai Kasang chyeju hpring u ga.